saartitertoraa. Alianaagisarpara qajavissut ima. Piniagassatagassat. Tassa tamaani Sisimiuni qaannamik unammersuarneq 2025 ingerlannerani ullumikkut naggataasumik unammersuarneq ingerlanneqassaaq. Maannakkullu iligiiaarlutik parruttussaapput uanilu arnat siulliullutik malinnaavigisussaavagut. Maligia iligiiaarluni parrunneq nassuialaarsinnaaviuk? Dommeri oqalutsilaariarlugit nipittunermut. Akua. Unammisussat aajuku uku atii pinikuuagut tassalu holdit en, to, tre, fire, fem, seks, syv, arfineq-marluk. Imatut ingerlanneqartarpoq arnat 15-ininngaanniit qummut ukiullit. Tassa qanorluunniit ukioqqortutigisut. Tassanilu sukkanerpaat pingasut holdiliorniarsarisarput taavalu arlaqarsimagaangamik soorlu hold to, hold tre-llu inissinneqartarput. Uanilu arnat inersimasuni takusinnaasanni Nuummiut holdit pingasut aallartittussaavaat arnani. Ilulissarmiullu aamma holdit pingasut unamminermi aallartittussaavaat. Qaqortormiut holdit ataaseq taavalu uku akuleriiaat. Tassa Sisimiormiut arnartai naammatsissimannginnamik una Renate Tysklandiminngaanneersoq ilaliussimavaa kisianni kalaallinut unammersuartunut akuusinnaanatik kisianni immikkut soorlu angusarisinnaallugu. Ukulu taajorutsigit qulaaninngaanniit Qaqortormiut unammititassaanni allassimasut ukuupput Dorthea M. Frederiksen, Nivi G. Larsen, Sofia Rosa Jakobsen, tassalu taakku iligiittussaapput. Uku allassimaneri malillugit tassa atii siulleq aallaruni. Tassa naatsumik parruffitsi atortussaavaat. Apuukkunilu norsaq imaluunniit arlaat tunniuttussaavaa qajaq qamminut iliminut taava tullia aallassaaq. Taavalu kingulleq aamma taamatut. Taava ukua Ilulissarmiut hold et, Katja Thomsen, Tanja Olsvig, Pia Jensen. Taava Nuummiut hold et, Pakkutaq Egede, Johanne B. Tobiassen, Ria Josefsen. Taava ukua holdit akuleriiaat. Tassa Tysklandiminngaanneersumik akullugit Sisimiormiorpasipput Renate Heinze, Manumina Jensen, Ninni Geisler. Ilulissarmiut hold tre, Pia Svendsen, Rita Jensen, Pilunnguaq Olsvig. Nuummiut hold to, Paninnguaq Olsvig, Nadia Enoksen, Aminnguaq Mathiussen. Taavalu Nuummiut hold tre, Angerla Andersen Olsen, Ivinnguaq Aani Andersen Olsen, Ida Nielsen. Tassa takusinnaasanni Nuummiut hold tre sukkanerpaapput uani kisianni hold tre-tut imminut aallutik. Tassa holdissaaqigami aamma Nuummiut. Tassa allaqqaneri malillugit siulliullutik aallartussaassapput Qaqortormiuni Dorthea M. Frederiksen, Ilulissarmiuni Katja, Nuummiut hold et-ini Pakkutaq Egede, uku akuleriiaani Renate Heinze, Ilulissarmiut hold tre-ni Pia Svendsen, Nuummiut hold to-ini Paninnguaq Olsvig, Taavalu normiut hold 3-vini Angerla Andersen Olsen. Qaqortoq hold 1, Sofia Frederiksen. Tassa massakkut sila siallerpoq. Sialuaraalluni. Imaluunniit siallerujoorneruvoq sialuaraappallaarani. Anoreqarani. Tassa naatsumut ingerlavissartik ingerlavigisussaavaa, containererput ammarlualaariarlugu silammut ingerlaartussaagamik takulluarsinnaanerussagatsigit. Sila atoruminaraluarpoq kisianni sialuaraalluni. Qattungavorli sialleriarmat. Tassa aamma ingerlaarfigissallugu pitsaasorujussuusinnaassaaq maannakkullu ulinngasorujussuulluni. Aallarnissaanut piareersarput. Isiginnaariallu nuannerluinnartumik qanoq qiimmassaapput. Uani holdini takusinnaasanni unammisussani tassa Nuummiut hold 1, Angerla Andersen Olsen, Ivinnguaq Aani Andersen Olsen, Ida Nielsen. Taakkua sukkasoorujussuussapput. Suu. Hoteeleqarpaluttorujuk eqqatsinni. Naa, ima qiimmassaarpaluttorujuk eqqatsinni. Uiartugu. Silammut aallartittassaatit. Ersarippa? Maannakkut aqqi taajorneqalernissaat tullinnguunnialerpasippoq. Tassa unamminerni takusatsinni siuliini Angerlap sakineqajaa unammissutiginikuuaa. Kisiannili uani aallaqatigiittussaannginnertik pissutigalugu nammineq qajanik atorpasippaa aajinga. Tassa qanimminut atukkiunnikuugami unamminerni parrunnermi. Aamma taamaattoqartarpoq soorlu siulliup kingulliullu qajaq sukkanerpaaq tassa peqatiniarsarisarpaa. Aallaqaaq. Kusanarluinnartumik aallarput. Tassa Angerlaq ingerlatiinnavissua siuarpoq. Kinguninnguanilu malisungaannarlugit Paninnguaq. Taavalu Renate Heinze. Aallarneri aajuna nuannerluinnarpoq. Tassa malunnartumik aamma Angerlap uani unammeqatimini sukkanerugami taanna atorluarlugu siuarniapalluttorujussuuvoq. Kinguninnguanilu Paninnguaq malisungaannarlugu tassa Nuummiut hold 2-kkasut. Unammineq kingulleq aamma qanoq immikkut misigisassaasarsimassaaq. Tassa unamminerup una naggataarivaa. Aamma takusinnaalerneqassapput kisitsisimasut peqatigiiffiit angusaanni inersimasunik kikkut angusarissaarnerpaat meeqqanilu. Taavalu tuukkannanniuttunni qajartullammanngorniuttaanngitsinni arnanilu. Kisinnikuugaluarpakka kisianni unnugu naggataarnersiornissamut pissangaatigiinnarumaarpaat tusarnaartut. Paasiumaaramikkit kikkut arnani qajartullammanngortillugit. To, tre-lu angutinilu taamatut taava peqatigiiffiillu angusaat. Ataalereersumik taakku angerlaq. Siuarlu ataalereersimavoq. Ingerlanereqaat. Assut. Aajuna. Aamma apuussuukkamik tamaanngarlutik aamma qungujulallutik ilai erinarsuataartaqattaarlutik pipput nuannerput assut. Ullugissaarlutik sila malugivallaarnagu tamaaniinnera assut nuannerpoq. Aap, tassa silarlulaaraluartoq unammisut malunnartumik ikiartortut aamma qiimaqaat. Nuannisaqalutillu nalunagu ulloq kingulliusoq naammassisussaasorlu aammalu sila atorsaasoq naak sila siallilaaraluarluni. Tassa Angerlaq ingerlalluataartorujussuuvoq massakkut. Taavalu uani kataatilaarsimallugu malinnittoq tassaavoq Paninnguaq Olsvig. Unalu pingajuusoq ilisarinngilara soorlu Renate Heinze Paninnguup kinguninnguaniittoq. Taavalu una sisamarisaat. Naak uani takusinnaassavara. Sorleruna ujarit? T1 kisianni uani allassimasuutitsinni taamatut allassimasoqannginnami taamaammat una T1 ilisarinngikkikka. Immaqa amiaasiit isiginnaartut arlaata ilisarisimaguniuk. Aallakaatitsinerpunngooq nipikippoq. Nipitunerusumik oqaluukkutta. Aap. Assa. Tassa Angerlaq siuarlu alaalereersimavoq. Taavalu imminnut malisungaannarlutik Paninnguaq Olsvig taavalu Renate Heinze una sisamarisaat normua normuutiginnginnatsigu ukua pappiaqqat tigusagut unammisut normuininngaanniit allaanerulaarpasikkamik. Imaassinnaasoq Ilulissarmiut hold 1-ininngaanneersooratarsinnaasoq. Paasititsissagunarsippummi. Aap. Aana, allaffigineqarpunga isiginnaartut ilaanninngaanniit. Tassa una T1-imik normulik Karla Reimer Olsen Ilulissarmiut. Naak. Hold 1. Atagu. Taakku ukua allassimasut ukua amigartut. Pisimagigut. Pappiaqqanuku tunniussaat amigalaartut taamaammat ukua allassimasut Karlakkut uani pisimanngikkigut taamaammat takusinnaanngikkipput. Ingerlanerikku sanat. Tassa Ilulissarmiut hold 1-erisimassavaat. Hold 2-erisimassavaat. Karla Reimer Olsen. Aamma uani allareerlugu. Aap. Alu. Tassa maanngaanniit takusinnaasatsitut. Tiitsiua. Aappi. Tulliullutik aallartussaapput. Qaqortoq hold 1-iini Nivi D. Larsen, Ilulissat hold 1-iini Tanja Olsvig, Nuuk hold 1-iini Johanne B. Tobiassen, Nuuk hold 1-iini Manumina Jensen, Ilulissat hold 3 Rita Jensen, Nuuk hold 2 Nadia Enoksen, Nuuk hold 3 Ivinnguaq Ange A. Olsen, Ilulissat hold 2 Maren Jensen, aammalu mix hold 2-ni Liliaq A. Knudsen. Aakkua. Isiginnaartuninngaanniit qujanaq. Ukua pissarsiarivagut listi pinikuunngisagut tassa. Tassa ukua pinikuunngisagut pappiaqqani aakkua pivagut. Tassa Ilulissarmiut. Hold 1 Karla Reimer, Karla Olsen, Maren Jensen, Qupaluna Reimer. Taakkuupput. Massakkullu atii pisimalerpagut, qujanarlu. Uiariaas qalligaluttuinnarpaat. Sangullutillu. Uangaanniit takusinnaaffianngilara. Ja, angulluinnarsimagamik saneqqulluinnarpaat. Aana ersilerpoq. Angerlaarpasippoq siulleq. Soorluuna Renatep tikingajassimagaa. Taa. Taakku pingasut imminnut maliinnaavipput. Tassa arpasippoq Andersen Olsen, Renate Heinze taavalu Paninnguaq Olsvig. Nuummiut hold 3 2-ilu taavalu ukua akuleriiaat. Tysklandimeersortaat Renate tullersortaavoq. Sarfaqarpiarpasinngitsoq ilaa. Soorlumi massakkut Sarfaq ingasarujussuanngitsoq. Uani takussavara. Paarnera kiisa, paarnerit malugisinnaajartulersimagunarpara. Tassa Sarfaq uleruttorneraniippugut massakkut uleruttoqqissaalerpoq. Isiginiarsarivara ilisariniarsaralugu una. Soorluuna una uiariartortoq Kaila Raama Olsen. Kinguninnguanilu katsiaasimassaaq. Taavalu una tungujortoq pakkutaq. Qanilleriarunimmi nalunarumaanngillat taakku atungitsinnut ilummut aallaqeerput. Etsinngooq. Katja Thomsen. Aap, aajuna. Aap. Ujarunnermi, siullermi, siuttuarpaluppoq, Nuuk hold tre-miit Agerta A. Olsen, femmiorpaluttuni Mix hold et-ini Renate Heinze. Pingajuusimassaaq Paninnguaq Olsvig Nuummi hold to-ninngaanniit. Tassalu tulliullutik aallartussaapput Qaqortoq hold et-ini Livia D. Larsen, Ilulissat hold et Tanja Olsvig, Nuuk hold et Johanne B. Tobiassen, Mix hold et Manumina Jensen, Ilulissat hold tre, ukua Ilulissarmiut hold to-risimassavaat Karlakkut. Nadia Enoksen, Nuuk hold tre, Ilinnguaq Ane A. Olsen, Ilulissat hold to, Maren Jensen, Mix hold to, Niviaq A. Knudsen. Aajuku takusinnaalerpagut saneraaninngaanniit tassa Angerla siulliulaannguarpoq. Kinguninnguani Renate Heinze pingajuullunilu Paninnguaq Olsvig. Ingerlanerissorujorujussuupput. Suu, ajorisassaanngeqaaq ingerlanerat. Uani aallaqatigiinneq uku ajoramik. Taamaammat aamma takullugit nuannerpoq Renatekkut Paninnguarlu. Inersimasunut tuukkannanniuttunut ilaagaluarunik aamma unammalluarsinnaagamik minutsitigut. Taamaammat Renate aamma ungasorujussuanngilaq Angerlaminngaanniit aamma Renatep qaannani allanngornikuugamiuk Sisimiormiuninngaanniit qaannamik perrattumik atorami. Aamma taanna pinngitsoorani malugisimassavaa. Tassa Paninnguarlu ingiaqatigiiginnartaraluarput kisianni qaannamik allanngornera uani soorlu maluginiarneqarsinnaasoq Perranneroratarsinnaanera. Aap, perrannerorpasippaa. Oqaatsigut takinermut ilaannikkut qasulaarlugu. Aamma tassa qaannat apeqqutaanermut una qajaq ikkussortagaq nassataa tyskit naatsunnguugami taavalu qalipaataa perrannerpaanani. Taamaammat perranaarsimanissaa ilimanarpoq Renatep. Ukua ilisarinnginnakkit taanianngikkallarpakka. Aakakkulu tulliullutik aamma aallartussat puttutillattaalereerput. Aajuku aamma takusinnaalereerpagut aallakaatitsivimminngaanniit Angerlakkut Renatelu Paninnguarlu ungasigunnaarput. Sukkappaassorujuk. Suu. Aamma imaq qattungariarami assut ingerlariusaat isaannarmik aamma ersarissorujussuuvoq naak suli ungasialaannguatsialaaraluarlutik. Ilaatigut mallernerugaangat ima paataasa qillaallattarneri kisimik ersarinnerusarami. Tassa killikanneraangami. Suu, ullumikkut assut qatsungagami. Unammisut erseqqinneroqaat. Aajuku. Qimalaatsiarpaa pingajortoq. Aap. Tassa oqarnittut Qinaatikkut paninnguarlu taakkua imminnut ingiaqatigiiginnaavittaraluaramik. Qinaatip qaannamik taarsernera assut malugigunarpaa. Inersimasunullu tuukkannanniuttunut angummassinnaalerluni taamaalilluni. Maannakkut aamma takusinnaavarput Johanne tulliulluni aallartussaq Nuummiut. Naak. Hold 1-ininngaanneersoq. Tamarmik avalassimalereerput. Aamma maluginiarsinnaavara qaannatik allanngorrassimagaat arlallit unammisut. Tassa angutitamik qajai arnartaasa ilaasa atorpaat. 3-3 kinaana. Ivinnguaq aani. Taakku anaanami qajaa atorpaa, angerlammiuna kia qajaa atoraa. Tassa aajuku siulliit. Paarlaassuinnarput siulliuttuniingatta. Assut assigiipput taakku qaannat. Immaqa Kunuunnguup qajaa. Kunuunnguup kinngusaarutaa soorlu atorpasigunaraa. Sisimiormiut qaanniortariaasigut assigiittorujussuugamik. Taamaammat uku siulliusut pingasut tassa Sisimiormiut soorlu qajaannik qajaqarpasittut. Paninnguaq aamma. Panimmi qajaa atorpaa Jakob Peterip qaanniaa. Aana Angerlaq. Angerlaq. Tassa tunniussisussanngulerpoq. Aana pania tulliulluni aallartussaassaaq. Nuummiut hold 3-ninngaanniit Ivinnguaq Aani Andersen Olsen. Tunniullugulu. Tassa Ivinnguaq Aani aallarpoq. Aallarpoq. Taavalu. Naak Qinaatip Taartaa aajuna. Tulliulluni soorluuna Manumina Jensen. Boltiniluugunarpoq. Ja, Manumina Jensen. Aana Ivinnguaq. Ivinnguaq aallarpoq. Aa. Aallarluaqaaq aamma. Taavalu Paninnguup taartigisussaavaa Nadia Enoksen. Aa, unaana Nadia ataatami qajaa atoraa. Tassa Jakob Peter Enoksenip. Aa, aa, aa. Uffam taariarakkit ilisarnarsivoq. Ii, naa nuanneq. Taanna qajaq perrappasikkami pissanganassaaq Nadia aamma ingerlanissaa qanoq ikkumaarnersoq. Taavalu aajuna aamma tikikkiartorpoq. Kaila Reimer Olsen. Paarlatsigissallugu Maren Jensen. Tassa Ilulissarmiut hold 2-i. Taavalu Inga aamma Ilulissaninngaanneerpoq. 1, 2. Katja Thomsen paarlatsigissavaalu Tanja Olsvig. Aakkua Kailakkut Marennilu. Norsami tunniussivoq Marennilu aallarluni. Aamma Tanja Olsvig, Katjap norsaq. Tanjamut tunniuppaa, Tanjalu aallarluni aamma. Taavalu massakkut tapuukkiartortoq tassaavoq Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq, Nuummiut. Naak. Aana. Aana. Hold 1-ininngaanniit. Johan. Aallartussaassaarlu aap Johanne P. Tobiassen. Tunniuppaa. Norsaq aallarniapallallunilu. Maanna uani qiimmilluttaaruma. Uani sangaarama. Aap, tassa sila apeqqutaajunnaartarami, naak siallilaaraluartoq, nillilaaraluarlunilu. Unammisoq qiimangaarami isiginnaartullu aamma. Apeqqutaajunnaartarami. Taava Inga saatungitsinnut aamma paarlaajartortoq. Qaqortormiut ilagisimassavaat. Aap, tassa Dorthea M. Frederiksen apuulluinnalerpoq. Paarlatsigissallugu Nivi D. Larsen. Qaqortormiut hold 1-ininngaanniit. Ivinnguaq Aani aamma taakku Askiarmikkut nuisanngikkaluarluni siuarlualaalereersimavoq. Misigissutsinik qaffakkaattoorsimarpasippoq. Aap, tassa unammineq kingulleq aamma pinngitsoorani misigissutitigut sunniuteqarsimassagami. Naakakkulu paarlaalluinnalerput Dortheakkut Nivilu. Tassalu Norsaq tunniuttussaassavaa Nivimut. Aana uani. Pikkunaq. Suu. Tigugamiullu ingerlariaqqissalluni aallarsalerpoq. Siallertoq qajartorluni mita qanoq misigisimasarnerpa? Iluartorujussuuvoq kiagulluni soorlu sialualaannguaq. Nerpoq uku atisat atukkat masatsersimallutik. Timimut nillusaasuusisarami kisianni uninngalluni soorunami nillersinnaasarpoq kisianni paartorluni soorlu naatsumut iluaannartarpoq. Pia Svendsen apuukkiartorpoq. Aajuna kingulliuvoq Pia Svendsen. Una Ritap taartissaa, aap, ajunngilaq, Pia Svendsen. Paarlatsigisussaallugulu. Ukuuku Inuusunnerumaartut allat. Naa. Aaku paarlaassutit kaartarpoq. Mixed hold 2-ni Niviaq A. Knudsen. Aamma taakku atii piginngilagut. Aajuna. Rita, aajuna, Piamik, Pia apuummat, Rita aamma aana aallarpoq. Uku tungujortunik syvitalinnik tujuulullit uani allassimasuni allaqqanngillat. Ukua allassimasuutitsinni piginngilagut. Isiginnaartuninngaanniit qujanartumik ikiorneqallattaavugut. Arnavaraq apuummat Niviap taarserpaa. Qaqortormiut. Aakkua. Niviaq Knudseniusimassaaq, aa. Aap. Atagu. Ukua Arnavaraq Niviaq Mikisulullu akuleriiusimassapput. Aa. Soorlumi tamakkerigut. Sofia Rosa Jakobsen, Ilulissat hold 1-iini Pia Jensen, Nuuk hold 1-iini Ria Josefsen, Mixed hold 1-iini. Qujanaq isiginnaartut. Ukua pappiaqqat tigusagut amigaramik tamakkiisumik atii piginnginnatsigit imaallaat tamakkerpasippagut. Qujanartaqaat aamma ikiuutaammata. Ilulissat hold 2-iini Kupaluna Raima, Mixed hold 2-iini Mikisuluk Eliassen. Ivinnguaq avungangaatsiaq pisimavoq. Siuarluataalereersimavoq. Ukua akuleriit aamma syviugamik. Taamaammat paatsuunganarsigaluarput uku aamma syviullutik. Normui assigeeqqissaaramik. Kisianni uku inuusuttuaqqani ilalerlutik Mikisuluk Eliassen pingatsiullugu akuleriippasipput. Aana Ivinnguaq aani ingerlalluartorujussuuvoq soorlu aamma siuarlualaalereersimasoq ilamininngaanniit. Ingerlanereqaluniaasiit. Assorsuaq. Aap. Ipinnguaq uiarpoq. Tassalu ilummut aallarluni. Aallariartulerpoq. Aap, uiagassaq siulleq, aana. Ja. Uiagassaata aappaa. Siulliup uiagassaq uiareersimalerlugu ilummut saappoq Ilinnguaq Aani A. Olsen, Nuuk hold 3-nik. Taakku parrukkamik Angerla A. Olsen, Ivinnguaq Aani A. Olsen, Ida Nielsenilu unammisaangaatsiarnikuullutik massakkut iligiillutik parrunnermik ingerlapput. Aap, tassa siuarlualereersimapput. Aamma arlaatigut ajutuussanngikkuni tassa siuttuunertik paariinnarsinnaarpasippaat pissartanngussutigalugulu tuukkannanniuttuni. Tassa tuukkannanniuttut arnat 15-ininngaanniit qummut ukiullit. Inga Nadia Enoksen ilisarnartorujussuuvoq. Nummer 3-ugaluarami toonngorsimavoq. Kinguninnguanilu soorlu Louise, qanormaa, Maren Jensen, si Louise ilaanngilaq. Qatanngutigiikkami taakku. Inuttaat tusaasimaguni qungujussimassaaq. Tassa taanna pissangagisara Nadiap ataatameqajaa Jakob Peter atoramiuk. Pissanganalaassagami qanoq igissaneraa. Uiariartornera sangulluartitaartorujuuvoq. Aap. Taava aamma aajuna sisamaat. Una pingajuusoq. Uani assimi pingajuusoq. Aap. Kukkoqinagama taanngiinnarallarpara. Imaassinnaasoq Tanja imaluunniit Maren Jensen. Maanna aatsaat Maren Jensen skærmimi takusinnaasarput soorlumi sisamaalluni ingerlasoq. Aap. Taamaappasippoq. Taava aajuna Rita. Ritaarpasippoq. Aamma Marenip kingornani. Normui takusinnaannginnatsigit ilaannikkut tassa eqqoriaaginnarluta pisaratta kukkulaartarsinnaavugut. Marserikkaakku avammut sumut killinnersoq isigisanni. Sukkaqaat aamma. Assorsuaq. Anaanaginngooq malipput. 4-5-milu. Qujanaq. Tassa Marennikkut Ritalu simassapput. Isiginnaartut aamma qujanartaqaat. Uku qajartortareersut peqataanngikkaluarlutik unammersuarnermut aamma iluaqutaallualaavipput aallakaatitsinitsinnut ikiuutaasaramik. Ingerlaattut kusanat. Aa. Uku unammersuarnermi peqataakkikkaluarlutik ikiuutaasorujussuullutik. Sortinissiuppaat. Aa, qujanaq. Tassa sorinera Marikku Pertilu. Tassa uanga aamma aatsaat qaannamut unammersuarnermi oqaluttooqataagama. Uku aatsaavissuaq. Sunama immaqa ilisariniartarneri suli uannut taajugamik. Una takusinnaasarput skærmimi. Qalilleriarpata takujumaarpagut. Assiliivitta inissisimanera assut iluarpoq. Uiartarfinni. Assorsuaq suu. Tulliaasartussat piareerpisi? Taasalaaqaasuuvoq. Una skærmimi nuisasoq imaassinnaasoq Johaniusoq. Una nuisatinniaannaavittaaq qasersunngorsimaguni unissimassagami. Aappi. Uani takusinnaasatsinni tassaarpasipput Ivinnguaq Aani Andersen Olsen, Nadia Enoksen taavalu Pia Jensen. Immaqa Tanja Olsvig. Tanja Olsvig pasippoq. 2, 3-lu imminnut qanillilluinnarsimapput. Normu 1 takusinnaasuugaanni una 3-usoq. Piasinnaavoq aamma. Soorlu. 3. Pia pereernikuuvoq. 3. Nej. 3, 2 aajuna Ivinnguaq. Taava. Una pingajuat. Tanja Olsvig Lund. Firearpasippoq ilaa. Imaluunniit kukku ersarippiannginnami. Etsi fireluunniit. Tanja. Soorlumi. Ivinnguaq Aani siuarlualaareersimavoq. Paarlatsigissavaalu Ida Nielsen, tassa taakku normu hold 3. Sukkasoortatik hold 3-nngortinnikuugamikkit. Ingerlariusaa ima qasujaattorujummik. Aamma Ivinnguaq aaniulluni nuannertorujussuussaaq uani apuukkuni, tassami pointeqarnerpaavoq arnani. Qajartullammanngorniuttuni, 18-innarnillu ukioqarluni. Aappassaa qajartullammanngussaaq. Inuusutsigaluni assut. Qanormaa. Aalajaattumik assigiissaartumik ingerlariuseqarnini assut atilluarsimavaa. Suu, tassa aamma taanna meerannguulluni mikisuulluni ila qajartortalernikuuvoq. Taamaammat unammissutit tamaviisa unammissutigisani pointinnaffigai aammalu amerlanerpaat ingerlalluarfigalugit. Taamaammat pointitigut qaffasinnarpagut massakkut qajartullammanngorniunnermi. Tassa siuangaatsiarsimavoq. Una ingerlaarfia qaninnerumaaq. Aamma qiiamminalaarsimassaaq nuannersumik Ivinnguaalluni. Ivinnguaq aani. Aajuna Ida taartissani tikikkaluttuarpaa. Aa, qungujulalluni apuuppoq. Unorlimi nuanneq. Ii. Massakkullu Ida Nielsen Nuummiut hold 30-ni aallarpoq. Aamma tassa Ida ajutuunngikkuni apuuffissaminut tassa siuttuunertik paarisinnaavaat. Siuarsimangaatsiarput aamma. Unaaliallaannaq anguneqarsinnaanngillat. Aamma Ida sukkasoorujussuugami. Tulliuttoq. 6-2. Tassa aajuna massakkut tikikkiartortut imminnut malisungaannaavipput. Nadia siulliulaannguarluni. Kingorna tungaaniippoq. Maren Jensen. Aa, Maren Jenseniuna. Anaanava. Aa, inga immaqa Tanja. Tassa Marenip Nadia saneqquppaa apuutiliivillutillu. Tassa Marenip taartigisussaavaa Qupaluna Reimer. Taava Nadiap paarlatsigisussaavaa Aminnguaq Mathiussen, taakkununnga hold 2-ninngaanneerput. Tassa taakku unammingaatsiarniarunarput. Apuunnerat qiiaammarnaq. Aap, aajukua massakkullu tassa aallartut tassaavoq Qupaluna Reimer Ilulissarmiut hold 2-ninngaanniit. Taava Nuummiut hold 2-ninngaanniit aamma aajuku paarlaapput. Nadia Enoksen aamma Aminnguaq Mathiussen. Taakku Nuummiut hold 2-ninngaanniit. Pissanganassaarlu Aminnguup Qupaluna angusinnaassaneraa. Ninni Geisler, maanna aamma aallarpoq. Una aamma uku akuleriiaanni Ninni Geisler aallarpoq. Ii, naanua. Nuannerpoq aamma assut isiginnaartut eqqatsinneq qiimmassaallutik pigamik. Unammineq kingulleq qaannami unammersuarnermi QU 2025. Taava aamma aana tikikkiartortoq Tanja Olsvig paarlatsigissallugu Pia Jensen Ilulissarmiut hold 1-ininngaanneersut. Kinguninnguanilu aamma aajuna ilisarnarpoq Nuummiut hold 1-ininngaanneersut Tassa apuutilerpoq Johanne B. Tobiassen paarlatsigissallugu Ria Josefsen. Aajunalu aallarpoq massakkut Pia Jensen Ilulissarmiut hold 1-iinninngaanneersut. Piap tassani ilisarnaatigisinnaavaa. Aa, tassa aamma sukkasoorujussuuvoq Pia. Taava aamma aajuku Nuummiut hold 1-i paarlaapput. Johanne apuuppoq Rialu aallarluni. Aamma Riap qajaa ilisarnarpoq. Qernertuugami. Qaqortunillu silikoneqarluni. Aallartut kusanat. Suu. Aajuna. Ukua tassa akulerisimassapput nukappiarartaqaramik. Arnavaraq Niviaq Knudsen taavalu Mikisuluk Eliassen. Tassa massakkut tapuukkiartortoq tassaavoq Nivi D. Larsen, Qaqortormiut hold 1-iini, paarlatsigissallugu Sofia Rosa Jakobsen, Sorpa. Puukkiartortoq Nuan. Assut. Aana assiliivimmi kiinaa takuneqarsinnaavoq aamma. Tassa massakkut aana apuulluinnalivippoq Nivi D. Larsen, Qaqortormiut hold 1-iinninngaanniit. Piareerluinnarlunilu paarlatsissaa tassa Sofia Rosa Jakobsen. Sangujaataartuutsialaartaaleraluarpoq. Sanngoruttuulaarpasittoruna Nivi. Sofia Rosa. Aajuku paarlaalluinnalerput, paarlaapput. Massakkullu tassa aallartoq Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortormiut hold 1-iinninngaanniit. Aamma aallallaqqeqaaq. Suu, aallarluataalaavissorpoq. Malunnartumik aamma ullumikkut unammisoq imaqaat. Assut. Tassa unamminerup naggataa. Arnat ukua 15-ininngaanniit qummut tassa tuukkannanniuttut. Aammalu ungasingunnaartoq apuukkiartortoq. Tassa akuleriiusimassapput taakku apuukkiartorsimassaaq Niviaq Knudsen. Aamma paataa ingerlalluartorujussuupput. Suu. Et, to orange. Tassa qaangeraappalukkamik. Arnaqaaq. Ikke, aana naggataa pivara. Qaangeraappalukkamik. Nummer 2-tut inissikkattarpaluppoq. 7-2. Syvi marluugamik. Uku aamma syviupput, aamma uku syviupput. Taamaammat una paatsuungatitsilaaleraluartut. Uku akuleriiupput. Syvi aappai. Soorlu tungujortuuppat. Ukua akuleriit. Mix hold 1, Ninni Geisler. Rita Jenseniusimassaaq inga apuukkiartortoq paarlatsigissallugu Pilunnguaq Olsvig, tassa Ilulissarmiut hold 3-ninngaanniit. Tassa ukua akuleriiaat nukappiarartaqarput Mikisuluk Eliassen. Arnavaraq Egede, Niviaq Knudsen. Kingullertullu Mikisuluk Eliassen. Ritap nasaa ilisarnarpoq. Aap. Ingerlanera aamma nuann. Kannaaperilaariarlugu. Anersaaq. Kunuunnguummut akinngusaarut. Kunuunnguummut akinngusaarut. Ilisarineruna ajuneriga. Rita apuukkaluttuarpoq. Uani tassa ullumikkut sapaatip akunnera ingerlasimalerpoq qanoq unammersuarnera aallartinneraniit. Inersimasut marlunngorneq kisimi unammiffiginikuunngilaat. Tassani ullut sinneri unammiffiullutik. Taamaattumik suli taama qiimatigalutik, suli taama perusutsigalutik pisut nuanneq. Assorsuaq nuannerpoq. Ai, uku paarlaanniarnerminni napaarlaat. Aana paarlaat tassa. Pilunnguaq Olsvig, tassa Rita Jensen apuuppoq. Paarlatsigissallugu Pilunnguaq Olsvig. Paarlaapput. Aamma sarpalaarneranik avissaartuut avissaaleraluarput. Ii! Rita aasiit nuanniivissumik akanna apuuppoq. Naa nuann. Apuulluni nuannissaqarami. Tassa taamaappoq. Tassa Pilunnguakkut Tannialu qatanngutigiipput, ataatagivaallu Kaalinnguaq Olsvig kingusaamut qallunaariartaarnermut meeraalluta sungiusaasoq. Holdeqatsigalugit Anersaq A. Olsen aamma Ilinnguaq Aani A. Olsen. Tusaasinnaasakka malillugit isiginnaartut qiimmassaarpaluttupilussuupput. Maanngaanniit ungasinnerulaarpalupput immaqa ikani talittarfiup tungaani. Aap. Maanngaanniit takusinnaannginnatsigit. Ukua tulliullutik pisussat unammereerpata pissanganartorujussuupput, tassa naligiittorujussuusussaagami etsinngorniuttussani tassa Nuummiut hold 1, Sisimiormiullu hold 1. Iitap aajuna uiarpasippoq. Aap. Kukkunngikkuma. Aap, kukkunngilatit tassa Iita ilummut aallareerpoq. Apuukkunilu tassa unammineq pissartaaffigisussaassavaat ukuullutik. Angerla Andersen Olsen, Ivinnguaq Aani Andersen Olsen. Taava Iita apuukkuni tassa naammassissavaat unammersuarneq pissartanngorfigalugulu iligikkaarlutik parrunnermi arnani tuukkannanniuttuni. Immaqa illit ullaap tungaa meeqqat iligikkaarlutit parrut aamma alakkalaarnikuuatit. Aap. Qanoq ippat? Inequnat nuanneq uku nukarliit. Malinnaavigigakkit aamma assorsuaq piuminarput. Nuisalaannguarlutik qajamininngaanniit paartuaqqat. Tassa. Aamma aana tulliugallartoq immaqa aat. Skærmimi takusinnaasarput tassaarpasippoq Aminnguaq Mathiussen. Nuummiut hold 2-ninngaanniit. Kainga apuulluinnalerpoq. Taakku akuleriit. Aap, Niviaq Knudsen. Kanna paarlatsissaa Mikisuluk Eliassen tassa nukappiaqqanik unammeqataasoq. Alutornaavipput aamma taakku akuleriit. Qanoq taasarpa massakkut Mikisuluup iliornera? Aalatsisoq. Aalatsisoq, aa. Kinngusaarnermi tassa taanna ila aalatsillu makittaartarput. Aa. Aa. Masikkut aalatsineq, isserfikkut aalatsineq. Aa. Taakkua ima eqqaamasimassavatit. Aa, tassa taannaana kinngunngeriarmat eqqarsarlunga ima allatut taaguuteqarsimavoq. Tassa paatit uani atorneqartarput. Aa. Kinngusaariaatsimi soorlu paatit aalatsillugit. Ii, aallarnera nuann. Mikisuluk Eliassen. Aallallaqqippoq assut. Nukappiarartaat aallarpoq. Aa, nuann. Aamma assorujussuuvoq. Suu. Soorluuna Aminnguup siulersortini qaangersimarpasikkaa nummer 2-tullu inissisimarpasilluni massakkut. Taava apuukkuni Iita. Ii, uuma angerlatsingussuaannersoq imaluunniit tassa apuukkuni apuuppa? Tassa apuukkuni apuutissaaq pissartanngorlutillu arlaatigut ajutuunngikkuni. Soorluuna Aminnguup qupalunera ima qaangersimarpasikkaa. Taama isikkoqarpoq. Paarluartorujoorpasippoq. Suu. Kisianni aamma Iita siulliullualaartorujussuuvoq taakku takusinnaalerparput massakkut. Ilummut ingerlaruusaarput apuuffissap tungaanut tassa apuunniartussaassaaq Iitaq. Aakkualu iligisai Angerlarlu Ivinnguaq Aanilu. Ingiorniarlugu soorlu apuuteqatiginiarpasikkaat. Taannaqa. Aa. Tassa aamma nalinginnaavoq taamatut pissartanngorniunnermi ilertik ingiorlugu apuuteqatigisarnerat. Aamma nuannernerusarami. Tassa atisai assigiipput. Qiviaannavillugit normui isiginaveersaaraanni nalunnangajappoq uangaalluni kina sorliunersoq. Aamma qajaa assigiippassikkamik. Tassa Angerlap ernermi qajaagut atorpaa. Inutsiap. Sisimiut hold 3-mini Jesper Galsø Nielsen, Sisimiut hold 4-mini Carl Peter Johansen. Aana Iita. Iita. Takusinnaalerparput. Carl Johan Thomsen, Ilulissat hold 2-mini Mutalimit Svensen, kiisalu Ilulissat hold 3-mini Søren Biilmann. Taakkua piareersalereerpuagut. Iitap tullerisaa aamma ingerlalluartorujuuvoq. Aa, Angerlaq etsiuvoq 3-1. Taava pania. Ivinnguaq Aani 3-2. Nasaarami ilisarnarsuuvoq, kisianni nasaqqaarami aatsaannguaq. Aam. Qilliartoqqilerpaat. Ullut nuanningaaramik. Assut. Eqqarsarpunga immaqa uku unammisut uattulli misigisimasasut tassa nuanneraluartiinnarlugu sivikinaarlugu. Imana. Aamma unammersuarnerup naammassiartornera nuannersiartuinnaavittarami. Uku raatiukkut oqaloqatigisaqattaartarnikuugakkit ukiuni immaqa tallimat ingerlangajalerput. Tassa qajartortartut unammisartut oqaloqatigisarneranni ila aperigaangakku. Ataatsimoortarneq qanoq isikkoqarpa? Ilaqutariissuuvugut. Immitsinnut malinnaavigisarpugut qanoq ineriartornerluta. Tassa taamaakkami. Ataatsimuussuseq ilaasa nassuiaarumi naatsittarpasippaat soorlu oqaatsit naammanngingajattumik immaqa taanissaannut misigilaartannguatsiarami tassali aamma ataatsimuussuseq pigisaat. Naak nunaqqatigiittanngikkaluarlutik ilai immaqa. Ulluinnarni immikkuullarikkami. Tassa ukiut tamaasa taamatut naapittarneq. Qajartortartoqatigiit iluanni aamma nuannersorujussuarmik naapiffiusarpoq. Aammalu misigiffiusarluni. Aamma ilaqutariiaattaramik, aammalu ikinngutigiiaattarlutik taamaattumik. Tassa ilaqutariissuartut taaneqarsinnaasarput. Qungujuleriililluni Iita. Pissartanngussallutik arnat 15-inik qummut ukiulinni tuukkannanniuttuni. Ukulu qajartullammanngorniuteqatigiipput aamma. Tamarmik immikkut qinnuteqarnikuupput inersimasunut. Akunngiortaasa malillugu aallaqatigivaat nuannerluinnartumik. Nuannerluinnartumik tikikkiartorput. Nunatsinnilu arnat 15-inik qummut ukiulinni iligikkaarluni parrunnermi pissartanngussallutik tikikkiartorput Ida Nielsen, Ivinnguaq Aani Andersen Olsen, Angerla Andersen Olsen. Salumiapuupput. Aamma. Aamma. Naa, tassami aamma. Ivinnguaq Aani makinngitsooriarlugu makippoq. Angerlamigooq, Angerlamigooq. Angerlaq aamma immaqa, immaqa atagu, atagu. Naak. Naa. Naa. Tamarmik tujuuloqarput assigeeqqissaanik. Paatitillu ataatsimut. Pissartanngortut arnat 15-inik qummut ukiulinni. Akakku nuannaartorujussuupput nuanniit. Tassalu qeqqaniittoq arnani inersimasuni pointikkaanerpaalluni angumasassaanani ukioq manna qajartullammanngortussaassaaq aamma sanianiittorlu Ida Nielsen arnani tuujussalluni. Tassa ukiuvitik malippallaanngikkaluarlugit tamarmik. Ukioqatigiiaanni taakkunani pissartanngortaqattaarput. Nuann. Tassa. Aamma una tikikkiartortoq nummer 2-ussallutik tassaasimassaaq Nuummiut hold 2-aninngaanneersut Aminnguaq Mathiussen. Uanga assut ingerlanerippoq. Aamma imatut kataatsinngaatsiarsimarpasinngilaa, ilungersorsimarpasipput aamma aqqutaani. Aamma siulersortini Qupaluna Raima qaangersimagamiuk. Qaangingaatsiarsimavaa ila qanittunnguugaluaramik silamukaarnerminni. Aamma aana qungujulasorujussuu. Aamma qungujulaqqinnaarluni apuukkiartorpoq naanuan. Aakkulu holdeqataasa Paninnguaq Olsvig taavalu Nadia Enoksen inngiorlugu apuuteqatigiartorpasippaat. Nuummiut hold 2-i apuuttuinnaqqissaalerput. Nummer 2-nngussallutik Aminnguaq Mathiussen, Paninnguaq Olsvig, kiisalu Nadia Enoksen. Arnat 15-inik qummut ukiulinnut tuukkannanniuttuni nummer 2-nngussallutik. Kusanartorujussuupput. Aamma. Qajai. Qalipaateqatigiinngitsut tamarmik. Qajartullammanngorniuttuni pointit taakkua soorlu ukua nummer 3 Aminnguup angusinnaarpasikkaa qajartullammanngorniuttuni. Aamma ingerlanerittarnermik. Takannanilliapput 2-nngortut aamma aakkua. Ninni Geisler. Manumina Qupalunalu. Aamma 3-nngorniullutik aakakku pissanganartorujussuullutik ingerlapput. Tassa Sisimiormiut. Ninni Geisler. Ninniuna, aa. Ja, Ninni Geisler. Ninni Geisler. Aap, taavalu Qupaluna Raima. Kisianni ukua Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi, qanormaa ilaasinnaanngillat naak akuleriaaraluarlutik kisianni aamma unamminersuarnermut nuannequtaallutik. Aakannalu apuulluinnalersoq tassaarpasippoq Qupaluna Raima Ilulissarmiut hold 2-ninngaanniit. Soorlumi. Hej, nuan. Aa, taakku apuuttut nuannit. Taavalu nummer 3-nngorput Ilulissarmiut hold 2-i. Taavalu pisortatiguunngikkaluarlutik fireraallutik aamma apuuppoq Ninni Geisler. Apuuttut nuannerpallaaqaat. Sorsuaq. Aamma aajuna. Pisortatigoortumik nummer 4-nngussallutik apuukkiartortoq. Soorluuna Pia Jensen Ilulissarmiut hold 1-ininngaanniit. Soorlumi tassavikasik. Aamma paartarneri ilisarnartaramik. Tassa Pia Jensenip ilagivai, Ilulissarmiut hold 1-ininngaanniit Katja Thomsen, Tanja Olsvig, kingulliullunilu aana apuulluinnalersoq tassaavoq Pia Jensen, pisortatigoortumik unamminermi tuukkannanniuttuni nummer 4-nngussallutik. Ii, aamma apuunnera nuann. Assorsuaq. Ii. Akanna qitaasangajakkunarporluunniit Pia. Atsiaasima, naa, kukkunngilara ilaa. Pia Jensen. Aa, Pia, qitaasangajakkunarpoq. Aamma nuannersimassagami. Aa. Naa, nuann. Assorsuaq. Taava. Sorpa. Sofia Rosa Jakobsen. Apuukkiartortut tulliuvoq. Tamakku ilisarivaat. Aap, aammami ilisarnarpoq Anders Skjermikkut ungasiani illit ilisara. Taavalu tikiffissap tungaanut ingerlaarpoq. Qaqortoq hold 1. Tikeqatigiittarnerit aamma imatut sanileriaallutik pillutik nuanneq. Qaqortormiut hold 1-iinninngaanneersut tassaasut unammeqataasuni Dorthea M. Frederiksen, Nivi E. Larsen, kingullersaallunilu Aana Apuukkiartortoq tassaavoq Sofia Rosa Jakobsen. Nummer 5-inngussallutik. Taava tikisartorpoq Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq, iligalugit Dorthea M. Frederiksen aamma Nivi D. Larsen. Peqannguata William Olsen Sisimiuninngaanneersoq. Peqannguata. Immassarpaluppaa. William Qanorooq. Apuulluinnarporlu nummer 5-iussallutik, tassa Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortormiut hold 1-iinninngaanniit. Nuanneqqinnaamik aamma apuuppoq. Tamarmik tassa massakkumut apuuttoq qiimaqalutik apuupput, ila killitsilaaqqaraluarlutik, qullililaarlutik apuupput. Taava aamma Anna Ria Josefsen Nuummiut hold 1-iinninngaanneersut kingulliulluni apuukkiartorpoq. Tassanilu holdeqatigivai Pakkutaq Egede, Johanne P. Tobiassen, kingulliullunilu massakkut apuulluinnalersoq tassaavoq Ria Josefsen Nuummiut hold 1-iinninngaanniit. Nummer 6-inngussallutik. Tassa naatsumik paqqutseqqammersut oqaloqatigiitsiarakku aqqutaa nangiaripajaarnikuusimallugu uniinnarusunnani aamma tassa ingerlanikuusimavoq. Aap. Aammami naatsumik parrukkami mallertukasiugami itinerarlunilu. Aalalaavissorami. Tassalu aana atinnguatsinni apuulluinnarpoq Ria Josefsen Nuummiut hold 1-iinninngaanniit ullumikkut unammisuni nummer 6-inngussallutik. Anuan. Assorsuaq. Uku unammisai kingulliit kingulliulaaramik suli utaqqiisaat tullinnguuttut taagorsinnaavagut. Holderpassuupput angutit 15-ininngaanniit qummut unammisussat. Taagorsinnaavagullu uku suli apuunnissaat soorlu suli sivisulaannguarami. Qaqortormiut hold 2-ininngaanniit, hold 1-iinninngaanniit Angutivik Jakobsen, Miki Kofod, Nikolaj G. Jakobsen. Qaqortormiut hold 2-ininngaanniit Ungaq Jakobsen, Marco Rasmussen, Gideon Gideonsen. Nuummiut hold 1-iinninngaanniit Taatsi Jeremiassen, Per Poulsen, Hans Christian Olsen. Nuummiut hold 2-ininngaanniit Kuluk J. Poulsen, Karl Kleist, Vilhelm Egede. Nuummiut sukkanertatik aamma hold 3-nngorsimavaat tassaasut Ujarneq Tobiassen, Sinni Tobiassen, Christian David Josefsen, Ari. Ukulu unammillertigisussaavaat Nuummiut hold 3-visa, Sisimiormiut hold 1-i tassaasut Nukannguaq Knudsen, Jakob Peter Enoksen, Kunuunnguaq Davidsen. Sisimiummiut hold 2-ninngaanniit Angerla Lundblad, Heini Biilmann Sivertsen, William Olsen. Taavalu Sisimiormiut hold 3-ninngaanniit Jesper G. Nielsen, Hans Peter Jeremiassen. Taavalu Jafet Davidsen. Sisimiormiut hold 4-ninngaanniit Carl Peter Jonathansen, Hans Christian Broberg, kiisalu Maasinnguaq Brandt, Maasinnguaq aamma ilaalersuani takusinnaavarput. Taavalu Ilulissarmiut hold 1-ninngaanniit Carl Johan Thomsen, Inutsiaq A. Olsen, Knud Mathiassen. Ilulissarmiut hold 2-ninngaanniit Nuka Inuk Svendsen, Carl Peter Jonathansen, kiisalu Kasparaq S. Petersen. Kingulliullutillu holdini Ilulissarmiut hold 3, Søren Biilmann, Angutimmarik Reimer, Aputsiaq Broberg. Holderpassuupput. Holderpassuit. Tassa holdi 12 angutinik unammissapput 15-inik qummut ukiulinni tuukkannanniuttuni. Ilisariniarsarigaluarpara. 7-3. Kiorput nungunniaavoq, matujartussaavugut ullumikkut, kisianni sinneruttut naggataarnersiorfimmukaattassaammata. Kiorput angutit aallararpata matussaaq. Tassa unammisartoqatitta ilaat. Imaluunniit qaannamut unammersuaqataasartut ilaat peqataanngitsut. Allaffigigaangat oqaluttuuvugunngooq. Massakkut imaanna tikigisa. Liuniarit. Tingereerujuaq tingiumaarpoq. Kinittarama immaqa ajorpallaassanngikkaluarpoq. Makkulumi annaassiniarpus. Aajuna aamma Ilulissat hold 2-ninngaanniit apuukkaluttualersoq tassaavoq Pilunnguaq Olsvig. Olsvig. Aana. Uffalu aamma taama kinikulaartiginanga. Ilulissarmiut hold 3-ninngaanniit uani allaqqasut malillugit. Pilunnguaq Olsvig. Apuukkaluttualerpoq. Ilulissarmiut aamma hold 3 apuupput. Siallernera sakkukillinikuugami. Imaluunniit sakkukillisoriinnarnerpara. Taamaaginnarunaraluarpoq imaanna qiimaallanneruinnarsimasutit. Aamma isiginnaakkagooq qiimanarnermut. Aa, assut. Taamarsuaq oqalutsigineq ajorama. Aa. Pissanganermik. Soorluuna. Oqaasissakka ullumikkut killeqalaartut. Aajuna aamma tungujortumik. Aa, Miki Suluk. Miki Suluk Eliassen. Aa, tassa taanna akuleriinni ilaasoq taassumalu peqatigivai Arnavaraq Egede, Niviaq Knudsen, unalu skærmik takusinnaasarput tassa ullumikkut arnani unammisuni peqataasoq nukappiarartaat Miki Suluk Eliassen. Aallarluartorujussuunikuuvoq. Nuanneqqinnaami. Angutit uku aamma pissanganartorujussuupput unamminissaat, tassami uku etsinngorniuttussat Nuummiut hold 3, Sisimiormiullu hold 1 naligiittorujussuusussaassapput. Qaloqatigillatsiarakkit Sisimiormiut aamma Nukannguaq Knudsen napparsimanerarami peqqippallaaranilu, taanna aamma naluara arlaatigut sunniuteqaqataasinnaanissaa unamminermut. Aakkannalu soorlu siulliulluni aallarniarpasilluni piareersimasoq. Soorlumi aamma avannaatungerput qaammariartulaalereersimasoq. Tassa unammersuarneq naammassereersimaleriarpat uanga Nuummut uterniartussaassagama. Tuuqa sila taamaatsillugu qanoq issanersoq. Apuukkiartartoq. Ai, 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 aamma kakku aporput. Tassa angutit aallaqqaaginnerini aaqqissuusut ikiuuttunut makitsisussaapput. Apuukkiartortoq aamma nuannimut apuukkiartorpasippoq. Tassa Miki Suluk 2013-ernisaavoq. Saqqanermarlunni ukioqarpoq una akulerini peqataasunut nukarlersaallunilu. Aamma alutornaqaaq. Korik. Taamaattoqarsinnaasarami akuleriit. Taamatut akuleriisinneqarsinnaasarami. Perusulluinnarsimariarami. Ilaa. Aamma unammineq naggaserlugu taamatut nuannersumik misigerusussimagunik. Imaassinnaasoq. Tassa misigerusullugu aamma iligiikkaarneq miparrunneq. Aanalu tikiffissap tungaanut ingerlaarpoq, mixed hold 2-ni, Miki Suluk Eliassen, iligalugit Arnavaaq Egede, Tassa ukua akuleriit atsersimavaat mixed. Akuleriit. Mixinut isorartuunut ilaavoq. Iluminequnaqaaq. Pikkorik. Aqqutaa takkajaajutigisoq soorlu sivikinaarluni. Suu, pikkoreqaaq. Taamatut piumassuseqarluni aamma. Peqataammat. Makkulu angutit 15-ini qummut unammisussat amerlanerpaartaat imaluunniit tamarmik avalassimalereerput. Uanilu aallartussat siulliit tassaasussaapput Qaqortormiut hold 1-iini Angutivik Jakobsen, Qaqortormiut hold 2-ini Ungaaq Jakobsen, Nuummiut hold 1-iini Taatsi Jeremiassen, Nuummiut hold 2-ini Kuluk Jensen Poulsen, Nuummiut hold 3-ini Ujarneq Tobiassen, Sisimiormiut hold 1-iini siulliussaaq Nukannguaq Knudsen, Sisimiormiut hold 2-ani Angerla Lundblad, Sisimiormiut hold 3-ani Jesper G. Nielsen, Sisimiormiut hold 4-ani Carl Peter Johansen, Ilulissarmiut hold 1-iini Carl Johan Thomsen, Ilulissarmiut hold 2-ani Nuka Inuk Svendsen, Ilulissarmiut hold 3-ani Søren Biilmann. Ja, tassa isulaput. Tassalu arnat 15-inik qummut ukiulinni nunatsinni pissartanngorniullutik iligiiaarlutik parrunnerat taamaalilluni naammassivoq qummoroortarnermillu naggaserneqarluni nuannersorujussuarmik timmiarsiutaanngikkunik. Takuss', qummoq. Aapparaakkapput. Akkua. Ii. Aamma uku tulliit pissanganartorujussuupput, isiginnaartut pissangeqataaniaritsi, illersuiartorusuttullu illersuiartorlusi. Nunaqqatisi Sisimiormiut aamma Nalunngisasik. Periarfissaqarput siulliunissaminnut, unammingaatsiartussaavaallu Nuummiut hold 3. Pissanganartorujussuussappullu taakkua. Tassa naggammik aallartaqattaapput, unamminerit ullumikkut iligiiaarluni parrunneq. Aana unammersuarnermi naggataasumik unammisaqaqattaapput. Ullorlu nuannivippoq naak siallilaaraluarluni anoreqarani kialaarami qiianarani nuannersorujussuuvoq. Tassa soorlumi ukua qaannat 12 aallartussaassapput takusinnaasatsinnilu kisitsipallariarutta kanani takusinnaasagut. Fire, seks, otte. Finermarluk. 12 takanna. Suli pingasut avalattussaassapput. Qulit aamma aajuna. Tassa marluk amigaatigineqaannalerput. Nå, ikku avinngarusimalaannginnartut, naa. Aa. Tassa namminneq illoqarfiit aalajangertussaavaat sorleq siulliutissanerlugu tulliussanersoq kingulliussanersorlu. Amerlasuutigullu tassami unammisassatik aamma eqqoriartarpaat qanoq aallartitseriassanersut. Uanilu Nuummiut sukkasoortartik siulliunniarpaat, tassa Ujarneq Tobiassen siulliulluni aallassaaq. Tulliullunilu Sinni Tobiassen, kingulliullunilu Christian David Josefsen. Taava Sisimiormiut uku unammillertigiluagassaasa siulliullugu aallartissavaat Nukannguaq Knudsen, tulliulluni Jakob Peter Enoksen, Kunuunnguaq Davidsen. Taakkua imminnut unammingaatsiartussaassapput. Tassa nunaqqatigiiaani tassa taakku siullertut apuuttaqattaarnikut. Aap. Aappaluttoq nummer 97. Nummer 97, Aappaluttoq. Assorujugaasut qaannat kusanarput. Suu. Sapaatip akunnera una tamaat ullut arfineq-marluk kingulliit isigisaqattaarnikuugaluarlugit qatsussinnaanngilakka. Unammisunilu immikkut maluginiarnikuusanni aamma inuusuttuaqqaninngaanniit 18-init 19-inut ukiullit unammeqataasut ilaat, tassa Karl Johan Thomsen siulliulluni aamma aallassaaq. Tassa inersimasunut qanoq sanilliutigisinnaanera aamma pissanganarpoq. Una siuleqarluni pisimaleriaruni siulini malissinnaanera tassami aappaagu inersimasunngortussaavoq. Taakkulu tassa Ilulissarmiut naak hold 1-inut ilaavoq. Sukkasoortatik siullinngorsimarpasippaat. Tassa namminneq aalajangigassarivaat iluminni. Aamma takussaasarput ilaannikkut sukkasoortatik kingulliutittaraat. Orange, nummer 02. Maaniissimanngippat inuttaanut tunniukkumaarparput, Facebookitsinnut ippukkumaarpagut. Ima højttaleri naliliisartoqarfimmi ungasinnerungaatsiarpalukka massakkut aqqutissaajuna iluamik paaseqqissaanngikkiga allanngorsimanersoq. Soorlu tusagaqarnanga. Allanngorsimaneranik eqqaasaqartoqannginnami aamma. Kisianni tassa naatsumik parruffatsik atorniartussaassavaat. Ai, Johanne. Uanga Jesper Kalsø Nielsen. Qajaa ilisarnartorujorujussuuvoq. Taannalu kinaagaangissaanavianngilaq ingerlaaleruni uku kaajallattussat siulliit eqqarsaatigalugit. Immaqalu aamma paariusai amerlanerpaat uanga takullattaareerlugit ilimanarpoq ilisarillattaaqqinnissaat. Tassa sungiussiartulersimarpasittutit malunnarpoq. Immaqa ukiualunnguit qaangiuppata dommeriusalissaatit. Tassa silammut sarfalereersimavoq tinimut. Aallalaalereersimarpasippoq. Maannakkut unammersuarnermi aallartissat pinngitsuut aallariaannanngorput angutit inersimasaasaninniippummut ukiullit. Kuusamut akilissaartut tunniusertuppara. Yes. Makitsisoqareeriarmat siullermik Inga umiarsuaasannguaasassuaq. Aa, Inga Nuummi umiarsuarput taanna ukiorli Nuummiilersoq. Russit umiarsuarinnguatsiarpaat. Immikkukajaaq isikkulik. Taanna. Ima sivikitsuaqqamik Nuummiinniarsimagaluartusarpara kisianni nuannarisimagaaramiuk suli tamaaniippasippoq. Aa. Maanna kalaallit arlaata pisiarisimavit. Aammaluunniit aqqutissaa arlaatigut sunnersinnaavaa? Naa, taama arriitsigitilluni naamik. Kisianni aqqutissaata nalaaniippasippoq. Kaajallaffissaani tassami utimut aqqutissaa tassuunaarpasikkami. Aa. Aa, Inga umiatsiaaraq siulersortaasussap illikaqquaa. Aammaluunniit sukkanu. Parruteruttortut. Ja, una angallassuaq peqqutaalluni aallarnissaq soorlu suli pinngitsoq. Neriuppunga aamma isigisatsinnut skærmikkut ajoqutaassanngitsoq. Tassami SLV-nni qanillillugit takuniartaratsigit aqqutaani inissereeriasaassapput isigisagut immaqa killeqarataartarsinnaapput. Suu. Qaqortoq hold 1, Ungaaq Jakobsen. Ungaaq Jakobsen. Nuuk hold 1, Taatsi Jeremiassen. Taatsi Jeremiassen, Nuumminngaanniit. Qaannat aqqaniliinnaapput kakkua. Taamaammat pissanganassaaq holdit sorliit uniinnarsimanersut. Sisimiut hold 1, Nukannguaq Knudsen. Sisimiut hold 2, Angerta Lundblad. Sisimiut hold 3, Jesper G. Nielsen. Sisimiut hold 4, Carl Peter Johansen. Ilulissat hold 2, Nuka Inuk Svendsen. Ilulissat hold 3, Søren Biilmann. Taakkualu aallartitsinnagit unammersuarnermi peqataasuni simagaasut Ataguutoqartarpunga. Aana Ilulissat hold 1, Carl Johan Thomsen. Utoqqatserpunga minittuarpit. Aallartitsinnagit unammersuarnermi peqataasut. Ataatamiinnik simagaasoq Abel Jakobsen. Ittuminnulli qimagaasoq Takittarnaq Jakobsen, Nikolaj Jakobsen, Ungaaq Jakobsen, Angusuvik Jakobsen misiginneqatigalugit minutsimik ataatsimik nipaatsisimalaassuugut. Tassa minutsi ataaseq nipaallisimalaarpugut. Unammeqataasup ataataa aataavallu qimagussimanera pissutigalugu. Ullumikkut massakkut immaqa ilisaagami. Qujanaq. Taamaasissuta timersoqatigisartakkatsinnut misiginneqatiginninnerput anngupparput. Taakkua ilaqutaat ullumi Kujataani Narsarmiuni ilisisut maanipeqataasut unammersuarneq aamma peqqaarusullugu maaniiginnarnikuupput. Tassa tamaani unammeqataasup angutaa Abel Jakobsen maannakkut ilisaagami imaluunniit ullumikkut ilisaagami. Tamaanilu timersoqataasarsimalluni taamaasilluni aamma eqqaaniarneqarnera tamaani. Tamaani eqqaaniarneqarpoq. Aallartilluinnalerpullu.